Ах, футболка, жынды очки, мен приором, как с фильма тачки. Алдым да бар, Дэлис Бэш. MP3 плеер, сағыз фрути. Біз жылжимыз, таңғырамыз, қарасам тұр, алдымдағыз. Вашей маме зят не нужен. Приглашу Денерку тебя на ужин. А так-то мем простой емеспен. Конкретно тебе бы хотел, как Элвис Пресли. Ооо, камекин бельмима, алшын тілгеймі ем жетпейді. Кел, түріне қаравалайын, битіп қарасан. Қарапайым, атың кім болады? Онда саған спортив кім дайын? Мен ішімде көбелек. Жүрмін индийский фильмдегідей билеп. Өстім қара домалақ. Бақладан қазақша жер қатар. Е, чё там, қайдан болыс? Шымкент. Шымкенттің қыздары зин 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 Шықтың үйден формымды үтіктеп. Чо қалай, брат, еп-теп, ет-теп. Бүгінге цель қалаға шығу. Арасында 3-4 қыз сындыру. Көздері банка, прямой осанка. Чо там, брат, делать? Вперед, как танка! Құралай көз қолға құшаш. Алма бойын қиғашқа. Хопс, попс, Дженнифер Лопс. Сен менің